ГӀабдулла бин МасгӀуд абулев сахӀабияс, радияллагьу гӀангьу, абулеб буго: «أكبر الكبائر الإشراك بالله». КӀудиял мунагьазулги бищун кӀудияб мунагь гьеб кколеб Аллагьасдехун цоги чи гӀахьал гьави. «والأمن من مكر الله», гьединго гьеб кӀудиял мунагьазулги кӀудияб мунагьасан ккола Аллагьасул макру, Аллагьасул хӀилаясан божаралъун вукӀин. Щиб жо кколеб Аллагьасул хӀилаясан божаралъун вукӀин? Мисалалъе, вукӀуна чи какги баларев. Цинги Аллагьас рихьизарал гӀурхъабиги цӀуничӀого черхалъе бокьа-бокьараб, нафсалъе бокьа-бокьарабги гьабун вукӀуна чи, ну, рахӀаталда хьихьун вукӀуна Аллагьас. Гъодинав чиясда ракӀалде ккола, цинги жив батӀаго квешав чи вукӀарав анани, жив гьадин Аллагьас хьихьизе вукӀанищилан абун. Гъоле гъоб Аллагьасул макру. Гьеб Аллагьасул макруда кидаго божизе бегьуларо. Гьабуна жакъа цо гӀасилъи. Нилъеца гьитӀинаб мунагь гуро абулеб, цо мунагь гьабуна. Жакъад гьабуна, метер гьабуна, жеги цо къоялъ нахъеги гьабуна. Щибниги лъугьунеб тожеги гьечӀо, я мун унтулев гьечӀо. Цинги букӀунеб кколеб къагӀидалъ доб цебе букӀараб ризкъиги рокъобе бачӀунеб буго. Гьаб бакӀалда цо кӀудияб къварилъиго гьечӀин абун ракӀалде ккей чиясда гъолеб Аллагьасул макру. Гъоле Аллагьасул хӀила, гьелда божун вукӀине бегьуларо киданиги. Ва лъабабилебги абулеб буго Ибн МасгӀудица: «والقنوط من رحمة الله واليأس من روح الله», Аллагьасул рахӀматалдаса хьул къотӀи, гьебги бугила кӀудияб мунагьасали абун.